aujourd'hui aussi, on va traiter une autre séance de la conjugaison. Qu'est-ce qu'on dit pour la conjugaison? Avant d'expliquer la leçon. La conjugaison, qu'est-ce qu'elle traite pour la langue française? Pour séparer entre les genres et les mots. Pour faire la séparation. Pour faire la séparation entre les genres et les nombres. Donc pour la conjugaison, combien de modes on a? Combien de modes? Deux. Personne, un personnel. Combien de modes de la conjugaison? On a deux modes. Combien de modes? On a les modes personnels et les modes impersonnels. Deux types en mode personnel et aussi on a les modes impersonnels. Pour les modes impersonnels, combien de types pour les modes impersonnels? Deux. Les autres, c'est pas. C'est seulement révision pour les gens qui ont assisté à la séance aujourd'hui. Et aussi révision pour vous. Combien de modes pour impersonnel? Impersonnel. Combien de modes? On a deux modes. Maîtrise. Combien de modes pour les impersonnels? Attendez. On a deux types. On a ici l'infinitif et le deuxième type, c'est le participe présent. Donc ça, ce sont des modes impersonnels. Et pour les modes personnels, combien? 4. Les gens qui ont assisté les cours avec nous et n'ont pas me répondre, la fin de la séance, je vais vous donner une punition, sûrement sans faute. Combien de modes pour les modes personnels? C'est 4. On a 4 modes personnels. Qui m'a cité les 4 modes? L'indicatif. On a l'indicatif, c'est le mode le plus utilisé. L'indicatif, c'est le mode le plus utilisé qui contient 8 temps, 4 simples et 4 composés. Le deuxième, d'accord, mode, c'est le mode subjonctif. Le subjonctif. Le mode subjonctif, combien de temps appartient dans le mode subjonctif? Le mode subjonctif. On a le présent et le passé. Le troisième mode, c'est le mode conditionnel. D'accord? C'est le mode conditionnel. Et pour le conditionnel, combien de temps? On a 2 temps. D'accord? Et le quatrième mode, c'est le dernier mode, c'est le mode impératif. Pour la révision, qu'est-ce qu'on dit pour les modes? La conjugaison, mode personnel, mode impersonnel, pourquoi ça? Pour bien comprendre, d'accord, la conjugaison. باش نفهموا حنايا مزيان هذا الصرف والتحويل، الصرف والتحويل نقسموا عندنا دو بارتي، كاين عندنا بارتي ديال الصرف والتحويل الشخصيه، سيتادير كنصرفوا دوك الافعال الاشخاص، سواء كيكونوا عندنا دي نون بروبر، سواء كيكونوا عندنا دي نون كومان، سواء كيكونوا عندنا دي برونون بيرسونيل، دونك سا ديبون لو سوجي، شكون هو لو سوجي؟ الفاعل. ملي كنقولوا حنا واحد الجمله، باغ اكزومبل جو مانج اون بوم، Donc, c'est quoi je? C'est un pronom personnel. Qui se met le sujet. Le verbe, oui, c'est le verbe manger. Le verbe manger conjugué dans quel temps? C'est le temps de présent. Oui, le présent, mais qu'est-ce que le présent? Le présent vient l'indicatif, ou le présent vient le subjonctif, ou le présent vient l'impératif, ou le présent vient le conditionnel. Pour les modes personnels, on a 4. شنو هو l'indicatif, le subjonctif, le conditionnel? هذا شنو هو؟ C'est-à-dire, qu'est-ce que ça veut dire ça? علاش داروا لينا بهاد الربعة؟ قالوا لينا si vous avez d'accord besoin de composer une phrase sûre et certaine. إلا كنتو محتاجين تصايبوا واحد الجملة فيها واحد الفعل طرا بصح، يا طرا في الماضي يعني وقع، ولا غيوقع دابا في الحاضر، ولا غادي يوقع في المستقبل. في هذه الحاله قال لك اسيدي خاصك تكونجيغي داك الفيرب، خاصك تصرفو بواحد الصيغه ديال الصرف والتحويل اللي كتسمى لانديكاتيف. دونك pour conjuguer un verbe dans une cas اللي هي sûr et certain ou bien واحد l'action ou bien واحد l'événement اللي هو مؤكد 100%، il faut conjuguer dans l'indicatif. واخا انا غنكونجيغي في l'indicatif ولكن نكونجيغي في subjonctif ولا في الكونديسيون. نو، l'indicatif عنده لي terminaisons ديالو بوحديتهم، le subjonctif عنده لي terminaisons بوحدهم، l'impératif aussi et le conditionnel.
Donc chaque mode elle a des terminaisons. Ça dépend, d'accord, voilà le temps conjugué. يعني على حساب الزمن اللي حنا غادي نصرفوا فيه. Donc l'indicatif, c'est un mode اللي هو personnel pour les actions sûres et certaines. شنو هما les actions؟ هما الافعال اللي وقعت في الماضي، اللي تنقولوا في الماضي يا عندنا الباسي كومبوزي، يا عندنا الباسي سامبل، يا عندنا الباسي انتيريور، يا عندنا لامبارفي، يا عندنا لو بلوس كو بارفي. شوف شحال من الزمن ديال الماضي، شحال؟ 5. إذا هاد الخمسة الفرق بيناتهم حنا غنشوفو. دونك اون ا ديجا تريتي لو باسي كومبوزي، aussi on a déjà traité d'accord l'imparfait. Et aujourd'hui, on va traiter, d'accord, c'est le passé simple et le passé antérieur. منين غادي ندوزو حنايا par exemple d'autres temps اللي غادي نقولوا مثلا je ne sais pas que le futur simple ou le futur antérieur quand متى امتى حنا غنصرفوا واحد لو فيرب في لو futur simple ou le futur antérieur ملي غتولي عندنا واحد لاكسيون واحد الفعل اللي غيوقع عندنا في المستقبل il est sûr et certain كيبقى واحد لوتش entre parenthèses ملي تنقولوا حنا المستقبل شي حاجه اللي كتبقى في علم الغيب اي حنا راه متاكدين غنديروا داك الفعل داكور ولكن سا ديبون تقدر تجي عندنا واحد المنع اللي هو قاهر فوق الطاقه ديالنا مي حنا اون ديجا فيكسي بور رياليزي هذيك لاكسيون dans le futur soit simple soit antérieur donc ça dépend hein, comme on dit la phrase vous avez compris si on dit le subjonctif دابا حنا هضرنا على l'indicatif qu'est-ce que ça veut dire l'indicatif c'est un mode de la conjugaison اللي هو personnel. Qu'est-ce que ça veut dire personnel يعني ضروري خاص يكون عندنا فاعل. شكون هو الفاعل؟ هذاك الفاعل يكون نون كومون احمد فاطمه علي خديجه جو سي با او بيان يقدر يكون نون كومون l'école la table le stylo le livre le cahier هادو سون دي نون كومون او بيان يكون عندنا برونون بيرسونيل بحال هاد البرونون يكون جو tu il nous vous دونك ملي تلقى واحد الجمله فيها فيرب ومعاه الفاعل ديالو في هذه الحاله هذاك لو فيرب كنقولوا راه مصرف فاش واحد لو مود اللي هو بيرسونيل باقي ما قلناش حنايا واش هو لانديكاتيف ولا سوبجونكتيف ولا كونديسيون ولا كان مؤكد اوتوماتيكمون غنمشيو نقلبوا على لي تيرمينيزون ديال لانديكاتيف اللي هو ديال لي زاكسيون سور اي سيرتان. كان عندنا هذاك لو فيرب حنا فيه لو سوي شنو دير لو سوي سيتادير حنا كنتمناو نديرو شي حاجه انا كنتمنى نولي طبيبه دون سو كالا دونك واش انا غنولي طبيبه 100% نو سي با 100% مي كاين عندنا واحد لو سوي اوتوماتيكمون في هذه الحاله فين غنصرفوا حنايا داك لو فيرب غنصرفوه في لو سوبجونكتيف سيتادير دونك جو في شيرشي دو فوار les terminaisons ديال لو سوبجونكتيف اي لو سوبجونكتيف ساهل شنو فيه فقط جوج ديال الازمنه فيه البريزون وفيه لو باسي. Troisième d'accord mode ديال la conjugaison اللي هو le conditionnel. Qu'est-ce que ça veut dire le conditionnel? Par exemple aujourd'hui votre collègue Zini كاينه زيني ما حاضراش اللي absent واش غتجي تقدر تجي تقدر ما تجيش دونك كاين الشك ممكن الا سالات الخدمه كري غتجي ما سالاتش الخدمه راه ما غتجيش دونك دون سو كالا اون لو دوت هاد لاكسيون ديال غاديه تجي وما غادياش تجي فيها لو دوت دونك اوتوماتيكمون فين غنصرفوا داك لو فيرب غنصرفوا في المود اللي هو كونديسيونيل ديالهاش ديال الشك كيكون فيه غوغاردي بوغ الكونديسيونيل عندنا فيه جوج كيكون عندنا فيه الشك وكيكون عندنا فيه حتى شنو هي الشرط لا شنو هو لا كونديسيون سي انا غنمشي معاك غتقولي لي غادي نعرض عليك اليوم تمشي معايا نقول لك مرحبا نمشي معاك ا كونديسيون بشرط انت غدا تمشي معايا انا نمشي معاك اليوم ولكن حتى انت بشرط غنشرط عليك دوطخ شوز كو اوسي غادي تمشي معايا دونك هنا لا بليبار دو طون في هذا شنو كنلقاو واحد اداه شرط اللي هي سي ملي تلقاو ديك سي راه اوتوماتيكمون داك لو فيرب كيكون عندنا مصرف في الكونديسيونيل اوسي الكونديسيونيل كيكونوا فيه دو طون كيكون فيه بريزون وكيكون فيه باسي اوتر شوز هاد سيبجونكتيف باش تبقى عندكم شي حاجه تسيباريو بينهم الا لقيتو الجمله فيها كو قبل من الفاعل كتكون شنو هي كو افون لو برونون بيرسونيل كيكون عندنا هذاك سميتو البرونون غولاتيف حيت هذاك كو كيتسمى سي ان برونون relatif. Nous avons le pronom relatif avant le pronom personnel. Donc, automatiquement, est-ce qu'on dit que le verbe est conjugué dans le subjonctif.
Et le dernier mode اللي هو impersonnel يعني الصيغه ديال الصرف والتحويل الاخرى سميتها سي l'impératif. هذيك l'impératif سي ان مود ديالهاش ديال لوردر ديال لي كونساي. كيكون عندنا دي زاكسيون اللي فيهم لوردر ولا الكونساي. داكور شنو هو لوردر؟ سي لو ميتر وي سي الامر. Donc le maître, ou le professeur, ou le père, ou la maman, elle donne des conseils ou bien des ordres, soit pour les élèves, soit pour ses enfants. Donc ça dépend l'action ou bien la phrase. Dans ce cas-là, automatiquement, quand on s'en le verbe, كنصرفوا هنايا لامبيراتيف. غير الفرق اللي عندنا حنا شنو كاين هنا بالنسبه للامبيراتيف باش يكون عندنا اون سولمون. شوف هنا فيرب 3 برونون بيرسونيل. عندنا فقط 3 ديال الافعال. عندنا tu, nous et vous. tu, nous et vous. tu d'accord sort. ولكن حاجه اخرى ملي تنقولوا ديك تي فوالا ما كتكونش عندنا في الجمله. دونك هذوك اللي تخرج شكون هما اللي هما تي ولكن راه ما تتكونش. عندنا اوسي نو حتى هي ما تتكونش وعندنا فو. دونك داك لو فيرب يا كنصرفو سا ديبون لو دوزيام برونون بيرسونيل اللي هو يا سينغولير ou bien le premier pronom personnel pluriel et le deuxième pronom personnel pluriel فقط بدون ذكر هذوك الثلاثه ديال لي برونون بيرسونيل في الجمله. aussi on a le présent et le passé كيكون عندنا فيه جوج ديال الازمنه. شكون هما هي اللي هما الحاضر والماضي فقط. دونك هذاك البريزون كيكون الباسي كومبوزي ديالو. هادو لي 3 ou bien les 4 pronoms les 4 modes ديال لا conjugaison اللي كيتسموا لي مود بيرسونيل. ملي تنقولوا حنا لي مود impersonnel يعني غير شخصيه شنو نقصدوا بهم؟ c'est-à-dire les modes qui n'ont pas cité dans la phrase les pronoms personnels comme entrer, sortir, chanter, manger. يعني le verbe elle est infinitive باقي ما نصرفش. le verbe كيكون في الحاله في l'état ديالو sans conjuguer. et le participe présent. Donc dans ce cas-là, la plupart du temps pour le participe présent, on ne cite pas le pronom personnel. يعني ما كنضيفوش هذاك le pronom personnel. هذه seulement c'est une révision pour d'accord les modes de la conjugaison. En général, on a 2 types. Hein? Combien de types pour les modes? On a 2 types, les modes personnels et les modes impersonnels. Pour les modes personnels, on a 4, hein? Comme on dit, 4 modes. C'est l'indicatif. L'indicatif, شحال فيه من زمان. Il contient 8 temps. 4 simples et 4 composés. شكون هما هاد les 4 simples? Présent, عنده الكومبوزي ديالو هو الباسي كومبوزي. futur simple عنده الكومبوزي ديالو الفيتور antérieur. passé simple عنده الكومبوزي ديالو الباسي antérieur. l'imparfait عنده الكومبوزي ديالو لو بليس كو parfait. هادو هما الازمنه ديال l'indicatif اللي هي الصيغه المؤكده. Le deuxième mode c'est le subjonctif. Le subjonctif il contient seulement 2 temps, le présent et le passé dièle. Le conditionnel aussi il contient 2 temps, le présent et le conditionnel le passé diélo. Et le dernier c'est l'impératif. D'accord, il contient aussi 2 temps, le présent et le passé dièle. Pour les modes impersonnels, on a seulement 2 modes, c'est l'infinitif et le participe présent. Donc seulement, voilà, regardez la totalité. Et aussi, vous avez, si vous n'avez pas enregistré l'application chez vous, aussi on a le 12 000 verbes. Il y a l'application installée dans le portable. Voilà, 12 000 verbes. Elle a bien détaillé, d'accord, la totalité des modes, plus les déterminaisons. On a seulement d'abord, je ne donne pas. On a les modes, ou je n'ai combien de modes, chaque mode combien de temps. Mais qu'est-ce qu'on a? On a la conjugaison de ces femmes. Dans un cas général. Mais pour les verbes, combien de types de verbes on a? 2. Combien de types? 2. Les autres? On a 3. 3 gros les verbes. D'accord? On a 3. On a les verbes, regarde, du premier gros nombre. Pour les temps composés. On le verbe avec l'auxiliaire être ou l'auxiliaire avoir. Ça dépend واش داك لو فيرب واش هو فيرب ديتا ولا فيرب داكسيون. انا ما فهمتش السؤال داكشي علاش ما
Donc voilà combien de types viennent les groupes viennent les verbes. On a 3 groupes. Donc voilà les 3 groupes. On a les verbes de premier groupe. Je connais voilà les verbes, tous les verbes qui se terminent avec ER. جميع الأفعال اللي كيتسالاو لينا ب ER. Vous avez compris, d'accord? Est-ce que vous avez d'accord avec moi ou non? Parfait. Sûr et certain? Non, c'est fort. Sauf le verbe aller. جميع الأفعال il y a le verbe aller, d'accord? Comment? Irrégulier. Oui, voilà. Mais voilà, c'est terminé avec pour l'infinitif ER. Qui est ER, mais aussi un verbe du troisième groupe. Tout, regarde, les verbes qui se terminent avec ER, sauf le verbe aller. هو كيتسالى لينا ER ولكن c'est un verbe. هو verbe كيتسالى ب ER elle appartient dans le troisième groupe. شنو المعنى ديال هذا؟ لا ماشي حيت جو ها pourquoi parce que هو كيختار les terminaisons ديال troisième groupe. دابا ملي كنقولوا حنا verbe de premier groupe إلا قلبتوا هذيك لابليكاسيون ولا دوزني الفيرب شنو غادي نتلقاو؟ غتلقاو لي تيرمينيزون ديال البروميي جروب معروفين ديال اللي كيتسالوا ب او ار ها لي تيرمينيزون ديال اللي كيتسالوا ب اي ار ديال الدوزيام جروب ها لي تيرمينيزون ديال اللي كيتسالوا ب اي ار ولكن ديال التروازيام جروب ها لي تيرمينيزون ديال et les autres verbes ما سبق كيتسموا لي فيرب دو troisième groupe وما سبق داكوغ اللي كنقولوا اللي كيتسالوا دي ار او بوار بحال فولوار بحال بوفوار بحال بروندر هادو سو سون دي فيرب ديال troisième groupe. شنو هي troisième groupe؟ هادو لي تيرمينيزون دونك نتوما شنو قلنا مادام قلت لكم انا انستاليو هذيك لابليكاسيون فين ما تحصل في شي فيرب ونسيتي على لي تيرمينيزون il faut seulement contacter هذيك لابليكاسيون avec هذاك لو فيرب et aussi voir donc les terminaisons ديالو. Tous les verbes qui se terminent avec ER sauf aller. Deuxième groupe, عندنا les verbes ديال deuxième groupe شكون هما؟ عندنا كيلكو فيرب واحد لونسومبل واحد المجموعة ديال الأفعال اللي كتسالى لينا ب إي آر ماشي كلشي. سيف ما عندناش صوب ما غنقولوش صوب علاش؟ حيت كاين واحد المجموعة ثاني كبيرة ديال الأفعال اللي كيتسالاو ب إي آر وتا هما ديال التخوازيام جروب. غنقولوا حنايا واحد لونسومبل ديال الافعال اللي كيتسالاو لينا ب اي ار اللي هما ديال دوزيام انصامبل داكور ديال دي فيرب اللي كيتسالاو لينا ب اي ار كيطلعوا لينا شكون هما ديال اكزومبل. شكون يعطينا اكزومبل فعل كيتسالى choisir. Choisir, très bien. Donc aussi parce qu'on dit le choisissant, donc finir le finissant. فين كنعرفوهم منين كتحول لينا ديك اي ار الاي اس داكور في لو بروميير برونون بيرسونيل بلوريال اوتوماتيكمون كنقولوا هذا فيرب راه ديال دوزيام جروب ماشي ديال تروازيام جروب. دونك فوالا اكزومبل هنا مثلا عندنا فينير ها هو كيتسالى اي ار ولكن فيرب ديالهاش ديال تروازيام ديال دوزيام جروب. اون ا اوسي شوازير اوسي حتى هو ديال دوزيام جروب. بقاو لينا لي فيرب ديال troisième groupe, donc vers troisième groupe. شكون هما؟ ما تبقى اللي بقى في اي ار زائد الي و لي زوتر فيرب. وشنو هما؟ لا بليبار ريغاردي بور لي فيرب ديال troisième groupe لا بليبار ديالهم هما في لا كونجيغيرون سو سون دي فيرب ايريغوليير. شنو هما ايريغوليير؟ يعني ما عندهمش تقريبا نفس القاعده ما عندهمش واحد القاعده مضبوطه في لا كونجيغيزون. سا ديبون داكور لوتيليزاسيون يعني افيك لو طون والممارسه راه حنا كناخذوا لي تيرمينيزون ديالو. Vous avez compris d'abord. Donc, elle dit comme une règle générale, comment prendre ça. Exemple pour l'hiver, le troisième groupe, l'équipe c'est le IR. Maintenant, partir, c'est le verbe partir. Alors, l'équipe c'est le IR, regardez. Où est l'équipe? Comment? Comment? Venir aussi, c'est un verbe de troisième groupe. Donc, vous avez compris. Elle dit c'est une règle générale ou bien c'est une, comment on dit, c'est une conclusion pour la conjugaison en général. Mais, comme je vais déjà vous expliquer avec vous, alors la conjugaison, c'est pas difficile. ولكن un peu compliqué. بحالاش كيف ما قلنا دابا ها ما في التروازيام جروب عندنا بارتيغ كتسالى بي ار ولكن كتاخذ لي تيرمينيزون ديال التروازيام ماشي ديال الدوزيام. شنو هما لي تيرمينيزون ديال هاد لو فيرب؟ واش غنصرفوه حنايا
ملي تنقولوا عندنا لو باسي مثلا واش غنصرفوا في لامبارفي ولا الباسي سامبل ولا غادي نصرفوا في الباسي كومبوزي نو سا ديبون شنو غنشوفوا حنايا لي فالور ديال هاد الكلمه. دونك aujourd'hui on va traiter une autre partie pour la conjugaison.